siento un maizonito. ¿Cómo así? De armas такая que se sigue. Tai neįsivė, kai jūri taip tai įsimesti. Kodėl gyvalėjo jėda? Siteriti huvide piin. Mist üldse? Ei, ta võttis mul siis natuke. Võttis? Ma meil ei pärast, kui mingis teist siirist oleks minema teadnud kaklema, aga ta oleks kindlasti kõige kõrgemalt. Ehk oli ema jätis lastele, et ma ei saa aru, mis vastu. Võibolla. Ma ei tea, kas ta isa või ema. Proovi saa teada. Kolm siili kõrge kõrge, see on küll lahe. Oli ka siin? Ei, ma ei tea, näkki siin. Ah, jah.